Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dorbar mugu bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, acá gorí. Aijja óilde 25 tarík, 6 mac, 2025. Mora dorbar hás gorí onorár hañsé endilla Israel Iran loi na duní decór razir abbát óiye nar inor kessú hóbor loi, ar hás gorí na Gazar mazé héndilla tokriban aijjó foijjonto héndilla 82 zon foijjonto manúic mari félaiye, tokriban hoyek dinor bútore 800 manúic mari félaiye de. Inor kessú hóbor loi, ar Israel odde Iran duní decór mazé manúic hodún moijjé de, hodún luksán óiye de, doulot ókkol, inor kessú hóbor loi onorár hañsé házir óiyi. Mora dorbar hás gorí na Gazar mazé aijja tokriban hoyek dinor bútore 12 din aijja tokriban Iran loi na Israel loi na tará duní decór mazé bazabazi óiye de, hér bútore 12 din, 12 dinor bútore héndilla tokriban aijja 13 din óiye, 13 dinor mazé héndilla manúic ókkol mari félaiye de Israelor torfóttun héndilla Gazar mazé 872 zon foijjonto manúic ókkol tokriban 13 dinor bútore manúic ókkolore ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye Gazar bútore. Aijja 24 góntar héndilla gotá háilla óite tokriban aijja 24 góntar bútore héndilla hána háito, hána loibolla, hána baredde hínor mazé loibolla giyé de héndilla racon ókkol loibolla giyé de hér bútore Israelor torfóttun héndilla drone loi na ar héndilla hono haban hátiyar loi na ar bodda bodda héndilla lonca ókkol maranor duara héndilla tokriban 82 zon foijjonto mori giyói, aró héndilla 122 zon foijjonto manúic ókkol ki óiye, héndilla Israelor torfóttun hámla goijjé de hér bútore héndilla Gazar manúic ókkolor moot óiye. Héndilla tokriban 13 dinor bútore 872 zon foijjonto manúic ókkolor ki óiye, moot óiye. Ar hás gorí enaró héndilla gotá háilla raitta zibá rait giyé de asé, íbar mazé héndilla zin Gazar torfóttun zibá hás gorí ene, Gazar torfóttun héndilla ze uggwá Hamas asé, Hamasor partir torfóttun hás gorí ene héndilla Israele hámla goijjé de gotá háilla zibá gáñtir mazé hámla goijjé de asé, héndilla híbar mazé héndilla beca beci military ókkol moijjé, aró héndilla beca beci military ókkol gáliye, héndilla hono haban 10-12 zonor uore foijjonto military ókkol cylinder ene dóra diye buli héndilla Hamasor report mazé tulle de házar, ar Israelor report mazé tulle de héndilla háñt zon foijjonto military ókkolore mari félaiye, aró héndilla 10 zonor uore foijjonto military gáliye buli héndilla Israelor report mazé tulle de héndilla de házar. Ar hás gorí ene mora dorbar hás gorí Israel loi ene ar Iran loi ene tará duní decór mazé bazabazi óiye de hínor babote Amerikar torfóttun héndilla hámla goijjé de hér bútore foila first or mazé héndilla Amerikar torfóttun zin nuclear site or mazé hámla goijjé de asé, inor mazé héndilla Amerikar torfóttun héndilla boyan goijjé de añára beca beci kamiyab óiyi, añára ze ekkán moksod hásil goron asé, enán mane ki fura gorí faijjí, en hoina tarár torfóttun boyan gorílo. Lekin sóiyi hóbor neile en aiccé de Amerikar mazé héndilla beci dolal thiañ ókkol héndilla US dolal héndilla bodda bodda thiañr dol ókkol hono haban ki óiye, taráttu loss óiye de héndilla de házar. Kiyólla hoilé Iranor mazé héndilla tel odde gas Iranor mazé fottí ekkán zagar mazé mile de nolla buli, ar cúnar cúna ókkol ar héndilla fattór ókkol fade Iranor hóde zaga hínor mazé ze hono ekkán sisor sis monittú kudurotir uçé de nolla buli hás gorí ene héndilla Amerikar torfóttu hámla goijjé de hér bútore héndilla telor kuar mazé hámla goijjé, ar oinno oinno héndilla nuclear banade factory ókkol sóro saman ókkol raké de héndilla zagar mazé tará hámla goijjé. Amerikar torfóttun hámla goijjé de hér bútore zin nuclear sis bis ókkol banade sis ókkol asé héndilla, sis ín héndilla Iranor torfóttu lari félanor duara héndilla honor bútore kelangin furi giyói, kintu hono ekkán mal luksán no buli héndilla Iranor torfóttun hoódde héndilla de házar. Ar hás gorí ene ze ekkán Amerikar héndilla zin plane ókkol accíl, plane ekkán félai di félaiye, ar kessú plane zaigói faijjé de hér bútore, kintu tará kamiyab óiye buli hoinar hotábattára hoiló, kintu ehónor thaimor mazé dóra hái enar héndilla hókumot loi enar zin manúic ókkol Iranor mazé hámla goijjé de asé, inore héndilla hókumotor torfóttu dóri enar sáza dibolla buli hoinar tará héndilla kucíc gorér de héndilla de házar. Mora dorbar inor sáte hás gorí ene héndilla Israel loi ene Iran loi ene tará duní decór mazé maramari de hér bútore ehónor thaimor mazé razir abbát óiye de hér bútore Benjamin Netanyahur torfóttu héndilla hoódde añárattu ze ekkán moksod hásil goron asé héndilla bidiyó message eppa gorí enar héndilla publicor muúntu midiyare hoódde, añárattu zendilla ekkán moksod hásil goron asé, moksod na hásil gorí félaiyi, añára ze ekkán monca asé enán fura óiye, kiyólla buli fura duniyar mazé héndilla lamba sofor loi enar duniyai hóde enán mazé Israel hóde íba ki kom de enán, hoddúr takot ola de enán mane ki buzí faribó, añára beci héndilla zaga boi zaga hámla ókkol goronor duara Iranor mazé héndilla añára beci kamiyab ói giyí buli hoinar héndilla Israelor Benjamin Netanyahur torfóttu elan goijjé de házar. Aró sáte sáte héndilla Israelor mazé manúic moijjé de bana tokriban 40 zon foijjonto manúic moijjé, aró héndilla 3600 uore foijjonto manúic gáliye buli hoinar héndilla Israelor Benjamin Netanyahur torfóttu elan goijjé de házar. Aró sáte sáte ehónor thaimor mazé héndilla Israelor mazé héndilla 30,000 foijjonto public ókkole héndilla tarár gór duar báñgi giyé de hínor héndilla gunari mager, zoribana mager, ar hítarare héndilla hána lana hába forer, héndilla ek dinor mazé hítarare héndilla 30,000 maincóre hána hába de héndilla 4 billion foijjonto, 4 lak foijjonto héndilla US dollar mani ki tararalla estemal gora fore, ar héndilla hospital mazé duk tuk faide héndilla buli beci, beci bák 4 billion foijjonto tiañ ókkol US dollar ek dine 24 gontar mazé estemal gora fore buli héndilla Israelor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar báin ala, Israelor torfóttu hédun luksán óiye buli héne tara beci luksán óiye, luksán óile kintu tara ki no gore, mani ki zahir no gore, tara ekka bodnam óibo de, tara sob somoi hoó de, añára to Iron Dome asé, falana asé, dosana asé, hoó na fura duniya añára ruki no faribo, en hoó na mani giya gore de, en nalala buli héne ar, ta hás gori héne ar ehón afatoto tara lorai bon gorileo héndilla Israelor mazé Bárot decor fous beci de nalala buli hás gori héne ar Israelor mazé héndilla aró kessú thaim loi héndilla 28 tarik foijjonto thaim loi, 28 tarikor bútore kessú mamala hól gori héne héndilla tara razi rabbot óibo ei hísabe buijjó né ze. To baradar báin aró sáñte hás gori héne abala Iranor torfóttun zin Israele hamla goijjé de asé Iranor mazé, héndilla Iranor mazé 610 zon foijjonto manúic ókkol gail mori giyói, aró héndilla miyalafain moijjé de, héçe bútore 49 zon foijjonto miyalafain, héndilla 13 zon foijjonto gurafain moijjé buli héndilla Iranor torfóttun héndilla elan goijjé de dahá zar. Ar hás gori héne tokriban beggín héndilla 4046 zon foijjonto manúic ókkol Iranor mazé gail óiye de héndilla yó dahá zar. Ar hás gori héne héndilla Iranor ziba héndilla defense minister asé, ibar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla 4046 zon foijjonto manúic gail óiye. Ar hás gori héne Iranor torfóttun héndilla zin pablik ókkol asé, ar decor manúic ókkolore beci cúkuriya zanai, kiyólla hoile añára yar age héndilla Iranor mazé dhoilla bodhoilla party ókkol asé, dhoilla bodhoilla party ókkole dhoilla bodhoilla zagar mazé hamla gori héne héndilla manúic ókkol mari felaito, ar manúic ókkole dóri ettefak no accíl, hókumot loi héne pablik loi no bointo. Ehónor thaimor mazé ziba Israel loi héne Iran loi héne hamla óiye de asé, ibar mazé beci bák Iranor mazé héndilla pablik loi héne ar hókumotor manúic loi ettefak óiye buli héne héndilla hókumotor torfóttun elan goijjé dahá zar. Ar hás gori héne pablik ókkole, mani ziba zon solle de asé, 13 dinor bútore, 13 din zon ibar bútore hás gori héne pablike bordac gori táikke de nan, ar pablike héndilla governmentor sát denar hotábattá hoi de nan Allah buli hás gori héne hókumotor torfóttun beca beci cúkuriya ókkol zanar, ar hás gori héne héndilla manúic ókkol gór dor luksán óiye de in forobottí hókumote honó ekkán settle goribo. Ar hás gori ehón zin héndilla Israelor zin tabbe ókkol Iranor bútore accíl, inore hás gori ehón tuwai tuwai dórer, aró héndilla musaadar manúic ókkol de hínore héndilla dóri anar Iranottú fura felabálla buli héne tara héndilla politik kucíc ókkol gorér de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ziba Iranor zibar héndilla hotá hoiyé zimmadar asé, zibar nam Abbas buli hoó, ibar torfóttun héndilla elan gorér de. Yar age héndilla ítara UN or torfóttu, UN or mazé tara sain ókkol goijjé, UN or mazé golai accíl. Ehónor thaimor mazé héndilla UN ottú tara ki ói zargói, bair ói zargói, UN ottú neli zaibói. Ar fura duniyai nuclear banaibálla buli héne tara ruki no faribo, nuclear ítara nize baze ehón toiyari goribo buli héne tara torfóttu elan gorér. Ar honó Amerika, honó Benjamin Netanyahu, honó UN añárare ki gori no faribo, ruki no faribo, en héne tara torfóttu nano kucíc de héndilla pablikor hañsé cúkuriya zahir gorér de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gori héne Iranor mazé hamla goijjé de héçe bútore kessú héndilla pablikor gór ókkol luksán óiye de asé, ar kessú héndilla ges, telor kuwar mazé hamla goijjé de kessú luksán óiye. Kintu Iranor mazé zedún tara hamla goijjé, Amerikar torfóttu de, Benjamin Netanyahur torfóttu zedún hamla ókkol goijjé, inor mazé oli faranor duara héndilla mani ki hom luksán óiye de. Zodi oli no faitto buli héne héndilla beca beci luksán óito. Iranor mazé héndilla zaga boi zaga military gáñthi ókkolor mazé tara strike goijjé de asé, inor mazé kessú kessú olor duara kessú kessú mani ki hóti óiye, tar héndilla hókumotor manúic kessú mara moijjé buli héne héndilla Iranor hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gori héne direct Irane héndilla Israelor mazé zedún strike goijjé de asé, in beggún zodi héndilla Jordan, Egypt, tar asé Netanyahu, tar baade héndilla Amerika, dec ine zodi mani Israelore zodi modot no goitto, uitara uottú zadde zodi furai no dito, zedún héndilla missile ókkol maijjé de asé Iranottún, zodi foitto buli héne Israel ekkán cóñço dec, oddók dec ki ói zaito, zoli zaito, nuclear foijjó gori héne furi furi héne oddók foijjonto zoli zaito. To kintu Israelore héndilla beci musolman dece modot goronor duara tara héndilla mani ki hefazot asé, zeddur asé eddur mani hefazot asé héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gori héne Israelot de Iranor torfóttun mumkin héndilla zodi oso héndilla Iranore zodi aró matta zodi habas fanna ói bade razi rabbot ói bade zodi amatta zodi héndilla honó ekkán hotá sára hamla goijjé en zodi hoó de fura duniyai de lorai enna rukito saile ar honó de ruki no faribo buli héndilla Iranor torfóttu saf saf gori héne hoi diye de héndilla yó dahá zar. To baradar báin, aijja ar hóbor óilde dura no fare dile video beci beci gori share goriba, taki ar uggwá báir hañsé de héndilla gori ar báin dotto ze golla óile ar channel subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.